Aki na Aruba, nos por ripara cu e ultimo lunanan, kisas hasta mas cu luna, algun aña, Aruba su industria di restaurantnan no ta pasando den su miho momentonan. Ta ripara mas y mas restaurant ta habri, pero no tin mas cliente. Pues e ta bira mas dificil pa asina ki sobrevivi den un industria asina competitivo. Tin di nan ta habri un dos aña ta cera, tin di nan tin añasnan largo habri exitoso y otronan despues di hopi aña ta mira cu nan no por sobrevivi e industria. Un di nan nos ta para aki na nan su dilanti cu ta Tony Roma's Restaurant cu tin hopi aña kidanan na Aruba, un franchise, Tabata sigur un favorito di hopi hende, tanto local como turista, pero fin di luna aki lo ta cerando su porta, caminda cu tin un gran cantidad di empleadonan cu tin añasnan trahando fiel na e restaurant aki lo bay perde nan trabou. Combersando cu esnan cerca di e restaurant por a compronde cu e ultimo añanan entradanan di e restaurant a baha drasticamente. A haci diferente cambio door di por ehempel busca airconan inverter, a haci e lugar mas chikito, a huur parti di edificio, pero esakinan no tabata suficiente pa haci e restaurant saludable financieramente. Ta wordo bisa tambe cu den pasado tabata tin masha tiki restaurant mas den e area, pero awor aki constantemente ta bini restaurantnan nobo cu ta haci e competencia dificil den e area hotelero. Pa loke ta trata e futuro di e localidad aki, no ta exactamente conoci kico lo pasa. Segun nos por a comprende inoficialmente e doyonan mes no tin interes pa opera un otro localidad di food and beverage. Combersando cu famia Pimienta, kende tin mas cu 20 aña di experiencia den e mundo di restaurant y operando tres restaurant actualmente na Aruba, nos por a comprende cu restaurantnan ta enfrenta diferente retonan. Sí, nos tin, di berdad nos tin just casi 20 aña eigenlijk den e industria di turismo cu ta restaurant. Anto pa bisa bera ultimo, ya, pa varios aña caba e ta asina cu tin hopi of ya demasiado, ban pone asina, restaurant riba e isla, dus e competition ta hopi grandi. Dus cada biaha bo tin cu bin cu algo nobo pa bo survive, ban pone asina. Paso e cost of doing business awendia no ta atractivo at all. Dus mane un voorbeeld, djis pa duna un par di voorbeeld, kisas leynan laboral semper ta na fabor di, ban pone, e empleadonan, wat betreft tur e belastingnan cu tur biaha ta subi, ta bin erbij. Tur e kone ta kosnan ku ku eigenlijk ta ta hurt un kompania, kual ora bo hurt un kompania bo ta hurt e empleadonan si kos no bai bon. Ke men al en al mi por bisa ku tin e ta duru, e ta duru, pero ya semper bo ta keda ku ku semper bai den e lucha, ban pone asina, i ya i purba bai dilanti no, pasobra ya give up ban pone no ta un option. Bo ta entrega hopi na na bo utilities, coriente ta haltisimo, coriente no ta haci wega y huur tambe y y loke bo ta geef af na belasting. Awoki tambe ultimo tambe bin awoki erbij cu si bo no paga na ora bo ta campa cu pariboet y y toevallig mi tabata conversa cune ayer cu mi no ta hier paso. Mi tin, nos tin ku paga hopi kos, no? Bo tin bo suppliersnan tambe ku ta den liña ta wara, si bo no paga bo hür na tempo, bo ta haya but. Awor esaki tambe ke mi ta, mi ta kere e e periodo di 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 duna but lo mester ta por lo menos 90 dia pa duna nos espasio, pasobra si mi no por paga mi suppliersnan, mi no tin merkansia. Pues, bo ta komprende? Anto, en bes di pensa riba supplier, mi tin ku kore pa pensa pa mi paga. Mi mi impuestonan, cual ta normal, mi ta comprende, mi tin cu, nos tin cu paga nan, pero mi un tiki mas espacio lo ta ideal pa nos por funciona miho. Mi sa cu e situacion ta dificil tambe pa tur hende, dus nos no ta culpa niun hende ni nada, e djis cu e ta loke ke ta awoki y y bo tin cu haci miho di dje posibel. Betreft e customersnan local si e lo por ta un unfair competition pa esunnan cu no ta hou nan mes na regelsnan. Pasobra tin tin hopi cu cu no ta cumpli cu reglamento y y nan ta traha nan placa, nan ta. Nan mi no sa kon e e koi belasting ta bai manera nos tin manera un sistema ku ku bo ta haya bo ta paga bo belastingnan e ta POS e ta bo ta registra pero Yo e seka nan nan seka nan nan ta traha ku cash nan ta traha ku cash i ken ta bai bisa bo ku bo a bende shen of doshen florin dus yu hende no e controle no tei ke men i anos si ta Contribui. Puntje op de i i einan bo ta sufri no dus einan tin un unfair competition. Den komparashon ku Tony Romas, nos ta aki na un otro restaurant ku si no a konosé hopi aña di eksistensia. Un restaurant ku a hasi invershonnan mionario pa asina ki por a habriele i awe apenas dos aña tambe tin su portanan será. Aki ta mas prueba di industria di restaurant ku naturalmente no ta den su mihó momentonan aki na Aruba. Aki tambe un gran kantidat di empleado ta pèrdè trabou i awor aki ta pendiente pa sa kiko lo bai pasa ku e lokalidat akinan pues di 297 Restaurant. Hopi di comentarionan riba kaya ku tabata e prijsnan sumamente karo ku tabata kobra pa kuminda i bebida. Otronan tabata menshoná ku tabata problema di haña permiso pa personal i otronan tambe tabata bisa ku ta problemanan ku belasting. En fin, nos no a logra di kombersá ku e propietarionan mes, pero echo ta ku e restaurant aki tambe a sera despues di apenas dos aña. I Tony Romas tampoko mi no sa mucho. Tin home komisario ta tin 25 aña sinta mas. Den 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 e negoshonan anto un prime location. Ultimo experiencia mi ta mi ta ta e prijs un poco caro pero mi ta kere esey esey ta ta cu cu nan mamara nan tin por ta cu e costo cu nan tin mi ta kere nan mester tambe a ahusta nan prijsnan manera hopi lugar tin cu haci pa pa keda den den competencia no. 297 tambe manera mi ruman a bisa Concepto great pa Aruba, algo nobo, innovativo tambe. Por ta no por ta e no a pasi cu e turistanan cu nos ta haya na Aruba, den mi opinion. Bon, anto voor de rest, ya, nan tin nan nan lo tin nan private problems nan cu cu nan haya nan ta cera, cual anos no ta na altura di djele. Pero e ta jammer si, pasobra e ta algo great. I diferente pa Aruba i kuminda dushi. Di akuerdo di organisashon di restaurantnan na Aruba, resientemente nan a tene un reunion sumamente positivo ku representante di minister, representante di Economische Zaken, DPL i tambe Kamara di Komersio pa mira kon por traha huntu pa asina ki por duna un mihó empuhe i pa drecha e klima di hasi negoshi bou di e restaurantnan. Di e forma aki ta spera ku tur stakeholder tanto doñonan di restaurant komo tambe empleadonan ku tin mester di siguransa di trabou por drenta den un era mas positivo p'e sektor di restaurant. Pa 24 ora dot com, ami ta Mark Benson Dens.